Большевик партия онус муньяға. Тыынчы тоғысы сүрбе бир сыллаах жыл кулун тутар сүрбе күнүгер Кремльді барыыгар большевик партия онус муньяға Свердлов саалатыгар ахыллыбыта. Муньяға кэлбе делегациялардан иккили кеһи Кронштадт кыргыһыытыгар барбыттара. Бараха бэһикки иккеяк болан барбатахпыт. Муньяға кэлбе жон бука барылара. Илииш келелик дехи болла. Жон үксе бинокуля алтаабыттар үчүгэйдик көрөрүлэр. Сотору соғыс болан баран илииш келлей дәһен ботугурахыы болла. Көрүү истии үксээте. Ыраахтан сүүһэ тарахайар экилбэңнään көстөллөр. Илииш чочумча болан баран трибунаға тахсан, муньяғы ахары гынан эрдэгинэ, муньяк жоно тура-тура тыстарын тахайан көрсүү болла. Оҕоньорбу турбахтаата, онтон сеебин хаһанна, хаһан тохтуулар диэн көһөтөр быһыыта билиннэ. Ол айы ордук күүрден оҕонньору соруйан кыарыйбык курдук ытыс тыаһа кытыастан өрө оргуян таҕыста. Илииш ыксаата быһыылаах кыаммата. Табаарыстаар диэtä. Дьээбэт, атын үллүгэрдик илбиирби курдук ытыс тыаһа өрө хабылла түстэ. Бука барыбыт кини өйүнэн өйдөммүт, кини ыллыгынан ыллыктанан, байдары, буржуйдары, кинээстери, генераллары, үрүҥҥү хараны үлтү сыспыт дьон, оҕонньорбут барахсаны олус таптыырбыт, олус убаастыырбыт көстөн турдага дии. Хайдах тыаһа ууһа суох үөрбэкэ күүрбэкэ көрсүөхпүтүй. Ленин докладтарын истэҕинаайы өйдүүрүн дириҥээн, билэрин кэҥээн иһэр, мунаах боппуростар, оспордаах санаалар барытар аастыйан, дьэҥкэрэн ордук биллэр, өйдөнөр боппуростар буолан хаалаллар. Ленин биир тылыгар эбиллэн, кирпичини кирпиччэҕэ жаарыстаан дьиэни тулпук курду буолар эбитэтэ. Ордук охсуулаахтык, ордук итэгэллээхтик этэр киһи этэ. Онон кини сабыдыала күнтэн күн аайы улаатан, дириҥээн, киһини киллэрэн иһэр тыллаах өстөөх киһи бүтүн партияға кинире эбитэтэ. Партия муньягар киһи аҥардас билэр эрэ кэҥээбэт, киһи политикаға үөрэнэр оскуолата эбит. Бу муньякка турбуттара үлэһит союһун развёрска уларыйар, налог олохсуйар, чааһынай эргиэн көҥүллэнэр боппуростара. Ол боппуростара айы туохтан оннук буоларын барытын өйдөтөн итэҕэттэрэн иһэллэр. Ол кэнниттэн турбута партия икки советский балаас икки омук-омуго баттаабат, урут баттамут-омуктар партия ыйбыт социализм ыллыгынан өрө көтөҕүллэн сайдалларын туһунан. Национальный вопрос туһунан большевик партия политикатын билэт, автономия ылар санааны сананныбыт, барааха биһикки. Француз омук буржуйдара саамы сөпкө суруйаллар. Ыраахтааҕы ыстыыгынан кыйбатах кыра омуктарга Ленин аҥардас уоттаах илиэтин сүүстүү көстөөх чүөмчүнэн, уунан конуунан киирэн кыайан эрэр диэн. Кая да баттаммыт кыра омукка автономия вопрога этигэр хааныгар чугас буолуоҕа, санаатыгар өйүгэр кииригэс буолуоҕа, онон автономия вопрога туруохтаах дии санаатым.